Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ lɛr mi bi kɔn a liŋ kɛ kui̱rɛ kɛ mëë ci thuɔk rɛy wecä kä Ulaŋ County. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca pek nɛn in kɔn tin ca muc kɛ buɔt ca kɛ lat kɛ ta̱a̱ŋdan in ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ban jɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ kɛ go̱r kɔn wä ban mi da̱a̱n lɛr wä dɛ ban jɛ ŋa̱c. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi jɛ di̱t kä Nuer Online TV channel. Nhɔakä jɛ ɛn ɣöö ji̱n derɛ jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Kɛ ɣöö nhɔk kɔn dee kɔn ti̱ti̱ dee kɔn ka lat ɛ gɔaa. Ban lɛr mɛ banɛ jɛ thöp kɛ ta̱a̱dan ɛn lɛn ŋuan rot iŋɛ jɛ. Ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ South Sudan cɛ ti rɛy malkä. Kiɛ Nuääri moc kɛ kɛ riɛk ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö nɛmɛ kɛ ja̱a̱ŋ na̱k kɛ Nuääri mɔ, cikɛ Nuääri näk ja̱a̱ŋ ɔ. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ɛ kɛn in kɔn ɛ bök kɛ na kɛ rɛy nhiali, kä ja̱a̱ŋ kɛn in kɔn tin yuɔ̱ɔ̱th kɛ dec ni Dinka, kä cɔl kɛn kɛ ɛn ɣöö ikɛ dec ni South Sudan kɛɛliw. Kä kɛ dec ni ti la dec ni ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn. Alo ɛ combination thuk duël ja̱a̱ŋ diaal kɛn ca kɔl cɔl ɛ SSPDF. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛ gua̱a̱th ëëdan mëë ci ko̱r yɛ tuɔɔk kä 2013 jɔ. Ci kɛn dec ni diaal ci kɛn kɛ lat nɛɛkiɛn diaal ci kɛn kɛ go̱r guäthni tëë kɔn tekɛ thi̱n, ti dɔɔt ku beny thi̱n, ti dec ni kɛn go̱o̱l tekɛ thi̱n. Kɛn dec ni diaal a tɔ̱ kɛn ca kɔl cɔl ɔ SSPDF, jɛn daan lɛr rɔɔdɔ. Guayɛ ɛ rɛy lɛr kɛn ɛmɛ mi bi kɔn liŋɛ, ce̱tkɛ ta̱a̱ dan ci kɔn liŋɛ jɛn ɣöö ci riɛk cɛ tuɔɔk rɛy wecä kä Ulaŋ, kä kui̱c kulɛ la gua̱a̱th ɛn cual kɛ Tɔr Bar, jɛn gua̱a̱th dan tuɔɔk riɛk ɛmɔ thi̱n, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk jɛ go̱r jɛn ɣöö bä jɛ nöŋ yɛ kɛ ɣöö banɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec ɛn wi̱n mi banɛ jɛ liŋ. Okay. Banɛ tin kɔn tin lɛr rɔ̱diɛn bi kɔn kɛ la̱t gua̱a̱th ɛmɛ. So mɛn go̱r kɔnɛ kä lɛr ɛmɛ ɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ la Kiir regime already ɛ fail regime, kä näk kɛ Nuääri kɛ näk mi cɔɔd ɛ lot. Kä ŋot ɛ bä politician bit kɛnɛ thilɛ mi lat kɛnɛ. Mi dɔ̱ŋ dee raan dee duɔ̱ɔ̱r dee yɛ kulɛ lat la politician Nuääri na̱k kɛ nɛɛkiɛn kä thilɛ mi lat kɛnɛ. So mɛn lät Kiir ɛ gua̱a̱th ɛmɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ can jɛ liŋ kɛɛl. Riɛk ëë ci tuɔɔk rɛy wec kä Ulaŋ, gua̱a̱th ëë ci rɛy nhial ja̱a̱ni Nuääri bök thi̱n, ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö cɛ bök pan kɛ thia̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ca lat kɛ jɛ, jɛn cɛ bök ni kä rɛw. Ɛnɔ kɛ runwaŋ kɛnɛ thia̱ŋ. So kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɣöö nɛnɛ ca nɛy da̱ŋ bädäk ca wä mi kɛ buɔ̱ɔ̱t, ɛnɔ kɛ ram kɛl mi wa thiɛk buɔ̱tdɛ ɛlɔ̱ŋ, kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ca lat kɛ jɛ. Buɔ̱tdɛ nɔmɔ thiɛkä, kɛ ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö macɛ da̱a̱n duec kɛnɛ ti̱ti̱, ala cluster bomb kɛn tin kɔn tin duec kɛn kɛ na. So nɛy bädäk tekɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ ram kɛl mi te buɔ̱n mi thiɛk thiɛk mi di̱i̱t, bia cu ŋa̱c ɛn ɣöö ŋum cɔɔd ɛ la̱r rɛy wec ɛn wi̱n ɛmi. Ɛ mɛ wä kɔn lat gua̱a̱th ɛmɛ ala cluster bomb ca jɛ lo̱k kumɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö dee jɛ use. Ban ŋot ɛ yuɔ̱th kɛ jɛ ɛn ɛ tin kɔn tin la ja̱a̱ŋ. Bia kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ cɛ ŋot ci politic kä ci siasa. Na̱kɛ ni ŋa̱a̱n, na̱kɛ ni Nuääri. So whatever way mi dee Nuääri ti ŋuan dee kɛ näk kɛ jɛ mɔ Kiir Mayardit bɛ jɛ yi̱k use. Kä bɛ jɛ use kɛ tet ŋa̱a̱n kɛ tet gaat Nuääri. Okay, bia ŋa̱c. Ɛ nyɔk mɛn dee kɔn lat gua̱a̱th ɛmɛ, ala Ulaŋ County. Ɛ ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö gua̱a̱th ëëdan ci ko̱r mi cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Nasir, tëëkɛ jiecni nyiŋ SSPDF kiɛ ja̱a̱ŋ ti ci rɔ̱diɛn bar rɛy wec in wi̱n ɛmi. Cu local community cu kɛn kɛ wä kɛp, la ji̱ wec in kɔn ti kä Ulaŋ, Nuääri kɔn. Cu kɛn kɛ kɛp, kɛn kɛn go̱r ɛn ɣöö bi kɛn kɛ näk, cu kɛn kɛ moc kɛ gua̱a̱th mi tekɛ thi̱n, ɛnɔ. Ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë cɛ tuɔɔk, mëë ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ci ja̱a̱ŋ ci rɔ̱diɛn bar rɛy wec kä Ulaŋ tëë ci kɛn rɛy ko̱r ëëdan ci tuɔɔk, gua̱a̱th ëë cikɛ Nuääri kɛn kɛ näk thi̱n kä Nasir, mëë ca Majur Dak mëë ca jɛ näk thi̱n. Cu tuɔɔk ɛn ɣöö thilɛ riɛk mi ca la̱t kä kɛn nɛy ti kɔn ti kä Ulaŋ. Cu ji̱ Ulaŋ cu kɛn yuaat kɛn nɛy ti kɔn ti la kumɛ, jiök kɛn kɛn ɣöö nɛɛkun ci nɛy kɛ kɛp gua̱a̱th ɛmɛ kä bia naŋ kɛ kɛ. Mɛn mëë cikɛ agreement ci kɛn ɛ tha̱a̱ny ɛn wi̱n ɛmi, cukɛ naath cu kɛn kɛ naŋ. Ci wän mɛn representative ni te wa jɛ lar ɛn ɣöö nɛy ti ci nɛy kɛ kɛn. So cu kɛn kɛ naŋ, cua kɛ naŋ ni kä Juba. Ala guäth rɛw kiɛ guäth diɔ̱k, guäth rɛw ti cua naŋ ji̱ Ulaŋ. Cua kɛ naŋ rɛy wec kä Juba, nööŋ kɛ Kiir Mayardit. Ɛnɔ, cu lät ci mi gɔaa lo̱o̱ dɔ̱ŋ ci Kiir Mayardit cɛ Ulaŋ cɛ dee attack kiɛ cɛ tɔr bo̱o̱r mi cɛ kulɛ mak walɛ, cɛ jɛ dee mak. But ci jɛ luɔt, Kiir Mayardit cɛ care about di̱ny ti tɔ̱ liɛŋɛ jɛ gɔaa. Cɛ care kɛ SSPDF tin kɔn in cia käp Nuääri. Tin te rɛy wec kä Nasir, tin te rɛy wec kä Ulaŋ. Cɛ diɛɛr kɛ kɛ. Okay? So ɛ jɛn gui̱n ɛmɛ ku na ku kɛ buɔ̱m. Cɛ ŋi̱i̱c dan nɛy dee, nɛy tëë kɔn dee te kä Nasir dee kɛ naŋ la ji̱ SSPDF tëë ca kɛp. Mëë wa dee kɛ naŋ dee kul naŋ kä Juba cu kɛn ɛ lo̱k. Cu kɛn go̱o̱r jɛ kɛ wäär ɛmɔ bi kɛn naath bi kɛn kɛ bök kɛ riey nhial. Use kɛn cluster bomb. Cu kɛn bök, ɛ jɛn ku kɛn Nuääri jɛn da̱ŋ rɛw bäkɛl ku kɛn lɛ näk thi̱n. Rɛy wec in wi̱n ɛmi. Näk kɛn ɛ ko̱di, Ɛ kɛn go̱r kɛn ɣöö dee kɛn kɛ näk kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn ti la diecnikiɛn tëë ca kɛp. A la diecnikiɛn ɛ cɔl kɛn kɛ deserted. Kɛ deserted soldiers, ce̱tkɛ diecni ti ci dual. Ɛ jɛn la dan lɛl kɛn jɛ. A la dec mi ci kɛn ɛ lo̱ kɛn ɛ li̱w kä bi rɔɔdɛ bar. Wa dec mi ci rɔɔdɛ bar kä ca kuäär ca ɛ näk dec ɛmɔ ca jɛ nhɔak ɛ ji̱ ɛ nɛɛkiɛn ɛ kɔn in ciɛ jak. So kɛn ja̱a̱ŋ ni kɔn tin ca lo̱k ɛ ja̱a̱ŋkiɛn, kɛ lo̱k ɛ ja̱a̱ŋkiɛn. Ɛnɔ tekɛ rɛy Nuääri. Yeah, you guys should convert them. Dee kɛn cuɔ̱ŋ ɛ kɔn kɛɛl. Kɛ ŋäc kɛn ɛ gɔaa ca kɛ lo̱k. Cua guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ mi ci duɔ̱ɔ̱r lar tɛ ci kɛn ɛ lo̱k ɛ tɛ mi lat kɛ mɔ kum kiɛ mi ya̱di. Lo̱k kɛn ɛ. Okay? Lo̱k kɛn ɛ. So kɔn ci kɔn go̱r ɣöö dee kɔn wi̱c South Sudan dee kɔn ɛ kɛp ala kɔn banɛ ja̱a̱ŋ banɛ kɛ lo̱k. But ɛ ɣöö mi kua kɔn ɛ marginalize, nakä kɔn, lɛl kɛ kɔn di jɛn dan ku kɔn ɛ lo̱k. Kɛ ɣöö gaŋ kɔn ro̱o̱dan. Min bia ŋa̱c, ala Kiir Mayardit, ca jɛ dee mi luäŋ kɛ ɣöö ba lɔcdɛ jakä ja tɛth. Cäŋ ca jɛ ka̱m nɛy tɔ̱ ŋotdɛ bä. Ci ram mi bi lɔcdɛ bɛ tɛth kɛ ɣöö derɛ mal derɛ jɛ nhɔk. A jɛn mi nɛn yɛn ɛn tämɛ näk ɛ naath ci mi cia nɛn nɛ bä dee ya moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ ram kɛl mi tekɛ buɔ̱ɔ̱t mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, rɛy wec kä Ulaŋ. So, la dɛɛk ɛn ɛ na puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit. Kä use ni kɛn gaat tin kɔn la gaat Nuääri. A jɛn naan a go̱rɛ di yɛn liŋ ɛn ɛmɛ. Ŋa̱thɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛn ko̱r ɛmɔ kɛn ɛ thuɔ̱k, bi kɛn Ulaŋ bi kɛn ɛ päl ɛ ni mi. Ci kɛn diecdiɛn dan min te rɛy wec kä Baliet ci kɛn naŋ kɛ rɛy Ulaŋ. Bɛ kulɛ wä kä naath ɛ jɛn dan ɛ go̱r kɛn. Kä bikɛ tekɛ base bä kä Ulaŋ puɔ̱nydɛ kä bi tekɛ base bä ni kä Nasir. So jɛn dan ɛ go̱r ja̱a̱ŋ ɛn ɛmɔ. So kɛn gaat Nuäär kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ŋa̱thɛ jɛn ɣöö tamdiɛn bɛ lɛni ben ɛ bikɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ci ala Kiir ɛ gua̱dan ti kɛ power. Jɛ la ji̱ a use mɔ. Mi ci power ci thil, cɛ thuɔ̱k bi ji̱n, bi cu thil luɔt kä jɛ. Ci mi nɛn yɛn ɛmɛn tämɛ rɛy wec kä South Sudan, min jak na ko bi ko̱r mi dee thi̱n. Ala Doctor Riek Machar, SPLM-IO leader, ci power ɛ cɛ thuk, ɛ jɛn guiɛn ɛmɛ ko ko̱r kulɛ tuɔk jɛ. Mi ŋot power ɔ thi̱n tämɛ, cäŋ ɛ cäp cɛ dee cäp ɛn ɣöö bɛ te ko̱r mi tuɔk kä Greater Upper Nile State. So ko ciɛ Riek Machar cɛ ji̱ yɛn rɛy wec kä Juba dhɔrɛ, ko thil ram jäl, kɛ thil ram bä raar, te naar jɛ mɔn tämɛ, ci kɛ thiaŋ mi dɔ̱ŋ cia liŋ kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ca dhɔr ca jɛ göl. Ca la do̱r dɔ̱ŋ ɛ ram mi dee näk ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Wa ci Kiir kulɛ wee i̱ cua jɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. So ŋa̱thɛ jɛ gua̱a̱n ɔ mi ci power ci thil bi Kiir Mayardit bɛ i̱ guic ɛn lo̱ ji̱n ci thil use kä jɛ. So bɛ ji̱ päl ɛn wi̱ni mi. So nɛy diaal mëëdan ŋa̱th kɛ ni kumɛ SPLM-IO dɔ̱ŋ dee jɛn dee mal dee nööŋ. But ɛn tämɛ cɛ Kiir ɛ guic ɛn ɣöö cɛ thil lot kɛ ɣöö cɛ jɛ göl cɛ kua̱r diaal cɛ kɛ yiɛn kä thi̱ji̱n kakä thi̱ji̱n tämɛ. So min jak SPLM-IO kä bɛ thil ŋu bɛ thil lot. So nɛmɛ ɛ mi dee yɛn diaal ɛ ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛ ci riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk ɛ jɛn ɔ. Ɛn Kiir Mayardit mi cɛ ŋa̱c ɣöö cɛ thil lot cɛ ji̱ bi go̱r. So kɛn guic kɛn nɛy diaal kɔn guiɛn ɛ tämɛ ruac kɛ kɛ kɔn nɛy ti ku Kiir Mayardit support. Cieŋ ɛ dan ɛ wä Nuäärä jɛ ŋok rɛy wi̱n kɔn tekɛ thi̱n. Kiir Mayardit bɛ ji̱ bɛ kɛ ji̱ kɛ lo̱ thilɛ kɛ luɔt. Bikɛ belong ni dhɔr Nuäärä. So rik Nuäärä jɛnɛ mi cia bi go̱r ni ɣöö kɛn ni bia nɛy ti kɔn tin lat kɛ jiäk bia ci rin gua̱a̱r piny bia ŋa̱c jɛ ni ɣöö ŋam cuŋ yɛ kɛɛl ɛ tämɛ. So the same thing bikɛ rɔ̱diɛn repeat bikɛ rɔ̱diɛn nyɔk. Kɛ ɣöö kɔn mëëdan ca kɔn betray kɛ run tëë kɔn rɛy ci wä kɔn Nuäärä. Yɔ banɛ ko̱r banɛ tɛɛr ba kɔn ni kɛ kɔr yɔ ba kɔn päl. Bi politician bikɛ ŋi̱ny rɔ̱diɛn kɛ ci manikiɛn ci kɛn diɛɛr kɛ wä dhɔr Nuäärä. Ci mi tuɔɔk ɛ tämɛ rɛy wec kä Nasir tëë nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ ti mät kɛ Kiir Mayardit ti päl kɛ nɛy kɔn ti kä Nasir kɛn Ulaŋ palɛ kɛ cuɔ̱c. Kɛ run ɛ kɛn nɛy kɔn bi wä ri̱ŋ ɣöö kuanɛ support. Mi la naath ɛ kɛn cuŋ kɛɛl tämɛ ba nɛy diaal kɔn lat kɛ jiäk ba kɛ jiök ɛn ɣöö ci nɛy yɛ go̱r. Mi lät yɛn ɛmɔ ci mi gɔaa. Diɛw jɛ dee mal derɛ ben dhɔran kɔn i̱ kɔn la Nuäärä. So mɛn ca lat ɛ Kiir Mayardit kɛ duɔ̱ɔ̱pdan use helicopter kɛ jɛ kɛɛl kɛ dec Uganda mɛn ŋäc kɔn ɛn ɣöö jɛn ramdan kualɛ use kɛ ɣöö bɛ Nuäär bɛ kɛ näk kɛ ɣöö kɛn i̱ kɔn kualɛ use ɛ tämɛ. Gat ja̱a̱n kɛ reserved. But dec dan go̱r ben tämɛ rɛy wi̱c kä Nasir kɛn Ulaŋ kɛ dec ni Agwelek force kɛn a bi cɔk. Kɛn dec ni tɔ̱ kɛn kɔn a yuɔ̱thkɛ ɛ ja̱a̱ŋ tämɛ. Kɛ kɛn yuɔ̱th kä use kɛn gat Nuäärä ni kɔaŋ cuɔralɛ kɛ ɣöö run mi tëk rik mi di̱i̱t mi ci tuɔɔk a jɛ ramdan ɛn ba wä bɛl. Kä ba ri diaal ba kɔ rol wi̱i̱dɛ kɔ ba lar ɣöö ji̱n ɛ jɛn ji̱ la kuäär kiɛ governor duŋ Greater Upper Nile State ɔ. Ɛ nyɔk nɛy ti kɔn ɛ na̱k ɛ na kiɛ nɛy ti kɔn ɛ näk kɛ nɛɛkun bi rɛy dhuaar mi. So Kiir Mayardit use ni in midɛ kɔn kɔŋ cuɔralɛ ci raan Kiir Mayardit kɛ gua̱a̱th ëëdan mi ŋäc kɔn. Jɛn cuŋɛ kɛɛl kɛ SPLM-IO. But mëë cɛ tekɛ agenda dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ ca dɔ̱ŋ cɛ thil duɔ̱ɔ̱m ca jɛ dɔ̱ŋ ca jɛ la̱t jiäk jɛ Riek Machar kiɛ ŋu mi ci rɔɔdɛ la̱t kä kɛ kamdiɛn. Ci kɛn guic ɛn ɣöö Riek Machar ku mal ku jɛ delay. Kä ramdan ku mal delay tactic in yuɔ̱th kɛ Kiir Mayardit. Ko nɛy diaal bɛ kɛ turn against Doctor Riek Machar. Jɛn dan lätdɛ. Riek Machar thilɛ lɛ lua̱ŋ tämɛ right now right kɔn. So ni ɛn raan bɛ yi̱ go̱r ɣöö bɛ yi̱k a la̱c kä ŋa kɛ Kiir Mayardit kɛ Kiir Mayardit tëëkɛ power. So jɛn dan go̱r ja̱a̱ŋ ni ɣöö bi kɛn a la̱t. Kua jɛ guic ɛn tämɛ Bol Mel ji̱ ram dan bia kuäär tämɛ kiɛ president duŋ South Sudan. Ɛnɔ bia ŋa̱c ɛn ɣöö kua Uganda kua deploy kä Juba kiɛ rɛy wi̱c kä South Sudan ɛ ɣöö bi Kiir Mayardit bɛ kuäär bɛ jɛ ka̱m ŋa bɛ jɛ ka̱m Bol Mel. Ɛnɔ jɛn dan te thi̱n. So kɛn i̱ diaal a ti tin ca ja kuany a tämɛ wuni kä Dak Riek Gai Kok kɛn diaal Nuäär diaal a ti tin ca kuany kä ca kuany kä guäth kɔn ni Nuäär thi̱n. A duɔ̱ɔ̱p mi nyuun jɛn ɣöö bi kɛn Nuäär bi kɛn kulɛ näk. Ɛ run aŋa ba blame cäŋ cɛ tekɛ gua̱th mi wun a ruac thi̱n. Let's say, wun a kä court kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca naŋ Nuääri mi ca Nuäär näk ɛ jɛ. Ba wä lar ɣöö kä kuäär in mëëdan mëë Dak Riek Gai Kok, kä kuäär in mëëdan mëë ɛ Kɔaŋ Col Alɛ. Ɛ kɛn ji̱ dhuaar kɛl mi wa thar ji̱k la thok ba ji̱k ni wä kɛn kɛ Nuääri. Mëëdan ca nɛmɛ ca jɛ la̱t kɛ kui̱ Gatwec May. Duɔ̱ɔ̱p ëëdan mëë na̱k kɛ 2013 mëë ca Kiir Mayardit ca wä thiec. Ca wä jiök ni wä ji̱n ŋun näk Nuäär kɛ jɛ. Cɛ lar no ci ɣän. Kä kuäärdan la chief of staff, ŋa̱t chief of defense minister. Minister kä mi ŋa̱t mɔ mi kuäär dee ni mi Nuäär ɔ. Kual näk di. So mi guic yɛn ŋa̱t tɔ̱ kɛn diaal. Ɛ kɛn kɔn la Kiir na wi̱i̱ a däk kɛ kɛ. So bikɛ naath bi kɛn kɛ wä näk kɛ run ba wä bɛl ŋa, ba wä bɛl Nuääri. So bɛ wä luny jɔk ni kä kɔn nɛnɛ. So mëë te ci kɔn ɛ kɛp cuɔ̱ŋ bi ti ŋuan bikɛ la̱r ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn an go̱o̱dɛ nyuak kɛl bia tekɛ mal, bye bye.